Actually aku empai ulih move on enggau apa yang aku temu ba internet lah, like after being brain rot and scrolling my phone all day, and now I decided to tell you what I found. So aku deka mula enggau cerita ari era tahun 1800 suba lah. Iya nya siti rumah panjai da Betong lenyap dalam peta. Aku ka nyebut sida iya pindah enda mega enti ku nyebut sida iya pindah rumah pun enda. Asai ku nyebut nya tembawai pun ukai tang dalam bahasa sains kitai, kitai madah sida iya lenyap ari muka bumi and the Iban people maybe know why this happen. Hai, aku Tony Sigan. Channel tu pasal Iban folklore, cerita, sejarah and maybe a little bit of science. And aku yakin bisi orang kala ninga pasal Iban folklore. Sehari tu kitai mansik salah satu pemali ti bisa ngasuh rumah panjai lenyap ari muka bumi iya nya jadi mali. Lalu sebedau aku neruska cerita aku, aku deka kita nemu dalam video tu kitai ulih nemu tiga pekara dalam Iban folklore kali tu. Satu iya nya nama kebuah kitai enda tau jadi mali. And then kedua iya nya sejarah baka ni asal cerita jadi mali tu. And then ketiga iya nya ukum. Nama ukum orang ti ngelanggar jadi mali tu tadi. So, sit and still, tiga benda dalam satu video. Grab your popcorn and maybe another folklore we comes by. Nama kebuah kitai enda tau jadi mali? Aku enggau nuan ari suba ari kelia nemu kitai Iban tu ngembuan penti iya nya penti bisi penti ari segi makai, penti ari burung kitai bejalai di tanah enggau bisi mega penti ti sangat kompleks sampai digaga lalu dibai ngagai legal court iya nya Adat Iban, Hukum dan Praktik 1993. Tu ukai semina ukum ti ngasuh tua bebai ngagai balai polis tauka lawyer, penti tu antara Petara, aku enggau nuan. Enti kitai deka nemu, dalam adat Iban tauka kepercayaan Iban, ngelanggar beberapa moral code tertentu ulih ngachau keseimbangan alam ti dipadah orang pemali di menua. Salah satu pemali Iban ti ngasuh ari kudi iya nya jadi mali. Jadi antara diri sebilik tauka jadi enggau orang ti bisi pertalian darah dekat lalu utai tu ukai semina tabu dalam masyarakat kitai Iban. Tang utai tu tabu mega dalam bansa bukai lalu nyadi sehari tu kitai mansik nama kebuah utai tu tau diketakut ke kitai Iban lalu bekani ukum-ukum Adat 1993 tu tau bisi. Kedua, diatu kitai deka masuk dalam sejarah baka ni asal cherita jadi mali tu. Aku ulih meri kitai empat terms of era, iya nya yang pertama era the divine decree which the mythic past, and then kedua adalah era the merciful modification, the era of Beti, Peraun Ngumbang, and then ketiga era the fatal education and catastrophe, five generation after Beti. And lepas nya era kepenudi iya nya era customary law maya tu era adat betulis dalam adat Iban lah 1993. Sejarah tu ukai semina datai enggau jerita tang datai enggau ukum-ukum ti diterapkan dalam kes jadi mali tu tadi. Nama ukum orang ti jadi mali. Senang cherita iya pulai baru ngagai sejarah asal kitai kelia which is era pertama tadi the divine decree, the mythic past. Keterubah penti pemali tu endang sigi datai ari Petara kitai. Petara kitai Iban lalu cherita nya bepun ari siku laki ke benama Serak Gunting ti ngusung aki iya Sengalang Burung ke Tansang Kenyalang. Lalu datai ba Tansang Kenyalang tu tadi dia deh Serak Gunting tu betemu enggau siku indu lalu Serak Gunting nyimpan ati enggau siku indu ke benama Endu Dara Chempaka Tempurung Alang tauka nama bukai iya nya Patri Langit Kumang anak Pengkuang Sengalang Burung tu tadi. Indu tu ukai orang bukai. Indu tu tadi ibu kepada Serak Gunting lalu nyentukka seduai begulai lalu Serak Gunting ngandungka. Bateri Langit tu tadi lah. Pengelama seduai begulai dia deh seduai kira kantoi lah. Dia meh pun pengeringat Sengalang Burung tu. Maya nya mega Sengalang Burung ngasuh Serak Gunting tu pulai ke menua mensia lalu minta Serak Gunting tu tesau ke pemali jadi diri sebilik ti dikumbai orang jadi mali. Baka ke padah ku tadi, Sengalang Burung enda ngemendarka jadi mali dalam adat kitai tu ukai sekadar iya ringat meda Serak Gunting enggau anak iya begulai tang utai tu ulih mengganggu keseimbangan alam lah lalu nya meh kebuah jadi mali tu disebut orang salah satu pemali ngudi menua. Kelimpah ari nya, jadi mali tu mega meri kesan biologi ngagai orang ti jadi diri sebilik. Iya ulih meri kesan fizikal enggau mental ngagai anak-anak tauka ulih meri kecacatan genetik. Sepengudah nya, serak gunting enda dikemendarka agi pulai ke tansang penyalang lalu sapa-sapa ti ngadu pengawa begulai, tinduk diri menyadi tauka jadi enggau kaban belayan semak tauka dikumbai ngadu pemali ngudi menua tu, ukum iya. Mati. Lalu ukum ti diterima orang ti ngadu jadi mali tu dipadah orang ukum pantang enggau aur. Aaa sapa sapa ti ngadu pemali ngudi menua jadi mali tu tadi iya deka diachuk aaa tauka direjang enggau buluh tajam. Lalu bangkai seduai iya deka ditanam begulai sereta darah sida dikena ngintu tanah tu lah meresi tanah. Ti udah kamah laban pengawa seduai iya. Udah nya mansang begadai meh kitai Iban tai ngagai era ti dipadah kitai The Merciful Modification ti disebut aku era Beti of Berauh Ngumbang lah. Lalu sepengudah lama uhh utai tu nyadi bisi kes baru nyadi baru pada zaman Tuai Kayau Beti Berauh tu. Beti Berauh Ngumbang tu nyadi. Bisi dua iku ga ti ngelanggar penti pemali ngudik menua iya nya ke benama Abang enggau Tali Bunga. Relationships between these two people seduai iya tu bisi pertalian darah dikumbai kitai betunggal diri menyadi lah betunggal satu lalu maya nya sida beti tu deka ngukum Abang enggau Bunga tu ngena pantang enggau aur. Pada masa iya sama bisi gi sigi syarat baru ari Sengalang Burung iya nya dikumbai kitai mandi darah babi tauka besapat ka ai. Lalu nya meh chara keterubah kitai Iban meresi tanah sepengudah ukum bunuh. Ngansak agi kitai enggau cherita baka ni rumah panjai ti lenyap baka padah ku ke pun cherita tadi ti lenyap iya ulih nyadi kesan ngagai kitai Iban sampai diatu. Iya nya era the battle, educations and catastrophe tu era five generation after beti. Maya nya nyadi ga kes baru baka tu. Antara Bukul enggau ibu iya Berinyan lah, iaitu anak enggau ibu lah. Taja pan maya nya udah bisi ukum baru ti ditetapka Sengalang Burung, tang tuai kitai Iban ke benama Kaya maya nya suba enda peduli enggau ukum baru nya. Tuai Kaya tu tadi ngukum Bukul enggau Berinyan enggau ukum ti benama Pantang enggau Aur nya tadi lah, lalu enda mukai-mukai maya nya tadi kudi. Lalu uhh dia deh rumah panjai ke tuai Kaya tu tadi ampuh bah lalu. Sekayu rumah lah dilenyapkan sepanjai Sungai Letong lah lalu sampai ke diatu bula aur ke dikena munuh bukul enggau berenyan agi bisi ba Nanga Selemui which is I don't know tang ti bisi orang Betong nemu dini alai nutu nyadi uhh mungkin ulih enggah ba comment section ba baruh lah mungkin bisi ari kah kitai kaki akah aku kaki akah. Makin lama makin kitai mansang dalam peradaban manusia nyadi diatu kitai tama dalam modern customary law which is maya nya uhh kitai dah mula bisi adat dalam bentuk bertulis lah adat Iban 1993. Bepun ari nya kitai Iban nadai ngadu agi pantang buluh enggau aur nyentuk ke sehari tu tang ukum jadi mali tu agi temaktub dalam seksyen 144 adat dalam adat Iban 1993 lalu orang ti jadi diri sebilik tau ditinga ukum dikumbai kitai bekal dih ke darat lah enggau chara munuh siku babi ti nyadi genselan sereta ulih ngeringka semengat ti dikumbai kitai adat bebasu kaki lah lalu meri duku sebilah sereta ngurung semengat dalam kebuak lalu tu meh dikena meresi tanah enggau nyadi pelesi menua. Ari ukum pantang buluh enggau aur, mandi darah babi enggau kudi tu tau ngasuh kitai takut. Enti nitihka cherita tu kitai Iban sigi lama udah maju sereta ngelala. strategi perubatan sereta nyaga komuniti kitai Iban empu. Kelia kitai Iban idup dalam komuniti yang sangat terpencil. Diatu udah masuk berabad dah kitai Iban idup. Sebedau ilmu sains tu wujud, aki ini kitai udah nemu jadi mali tu ulih ngemai penusah chachat dibai maya ada enggau ulih ngembuan penyakit genetik. Nyadi utai tu jelas depan mata kitai ari suba, ari kelia ngambika generasi kitai enda ditinggang penusah lalu ada enggau genetik ti normal. Ari revolusi tu tadi aki ini kitai sida enda ngena barang canggih tauka teknologi mikroskop deka nemu pasal genetik Iban. Ari cherita lama kitai Iban sida mansik sereta idup dalam adat uhh diselit dalam cherita lama lah lalu utai tu meh ngelindung kitai nyentuk ke diatu. Enti kitai berati ke tu, cherita jadi mali tu meh nyadi pengingat sereta salah sigi cherita kelia ti bekait enggau sedikit sebanyak penemu sains kitai mensia lalu tau dikunsi aku enggau nuan sereta dikunsi enggau orang bukai. Nya aja ari aku, betemu baru dalam Iban Folklore ti deka datai. Nyema nuan nemu nyabak aku atas tungku Lelak bejaku siru ku enggai pulai enggau ati pilu Laban nuan serega enda ku temu. Petara Panggau, aku ngangau enggau leka biau minta tenggau. Petara aki, nulung ku nyidi pejalai pemisi ngambi ku enda minta sepi. Petara antu, buru burung rumpung, anang ngasuh latung, pemali lepung, kita mesarung. Di sema.